Rydfa Derwen yw cartref un o geffylau mwyaf prydferth y byd, ac yn gartref hefyd i myfanwy Lloyd. Ac er bod myfanwy'n dwlu ar y ceffylau, mae hefyd yn dwlu ar gasglu esgidiau bach. Wel, y cwestiwn cynta sta fi chi myfanwy, shwt dechreuwch chi gasglu'r esgidiau bach yma? Wel, mam dechreuodd fi. Fe brynodd i esgid wydyr i fi amser ni'n 20 oed. A wedyn ni o fyny mlaen dechreuodd y casgliad. A chi sy'n mynd ati brynu nhw nawr, neu chi'n cael lot fel anrhegion? Wel, fi sydd wedi prynu fwyaf, ond fi hefyd yn cael lot fel anrhegion gyda ffrindiau, a mae ambell un yn dod nôl o dramor, a wedyn penblwydd a Nadolig, ynddo fe. Mae lot yn mynd nôl i'r 1890, mae un fan hyn nawr yr un fach wyrdd yma sy'n â cregyn arni a fel mae'n edrych fel swnd, ynddo fe. Mae hwnna'n hen. Yna rhai hen sydd yn mwyaf hoff gyda fi te. Dath y gŵr i nôl i fi o Linden. Mae peakwork ganddo fe, mae fel rhyw fath o fras a mae'n dala, wel bocs yw e, dala snwff. A mae hwnna'n un eitha gwerthfawr de, achos mae'n anarferol iawn. Mae'r un wedi wneud o lechen, mae hwnna'n ddiddorol tu hwnt. A i ffwrpas i o dal gwiniadur, a dwi ddim yn gwybod falle ta ryw deilwr oedd bia fe, neu falle bod rhywun yn gweithio yn y llechi, gyda llechi a wedi wneud yn anrheg i ddiwraig. Dwi ddim yn gwybod, na mae'n neis am allwaith i feddwl, wel, pwy oedd wedi wneud i ba bwrpas. Dim ond 2 arian pyr sydd gyda fi. Maen nhw'n anarferol a erbyn heddi mae rheini'n ddrud iawn. A mae hon i ddala pinnau amser bod chi'n gwynio. A wedyn ni mae rhai pewter a mae fel par o sgidiau reido. Ond o rheini wedi dod o di tafarn i fesur diod wedyn, ynddo fe. Mae un bach ddiddorol iawn, mae llun gwas yn eidir arni. A mae honno eitha ciwrain, mae rhyw liwiau bach diddorol o las i wyrdd a gwyn a melyn, ynddo fe. A mae rhywun wedi bod yn brysur iawn yn peinto hwnna. Mae'n esgidiau o bob maint yn y casgliad, o rai mwyaf i rai bach. Beth bynnag ei siap, maint neu liw, mae'n y le saff iddyn nhw i gyd. Mae rhyw 250 ohonyn nhw, offes i gael cabinet wedi wneud iddyn nhw. Ond ges i bach o ofid i gael y sari ddeall bod fi eisiau lot o shelfydd bach, ynddo fe, rhai cil. Ond dilon i rhyw ddealltwriaeth a mae'r cabinet yn llawn i'r hilt. A dyn nhw'n cael dod mas yn aml os lot o ddwstod ych chi'n neud? Wel, fi'n dod â nhw mas un shelf ar y tro o dwsto, felly 2 o'r flwyddyn. Ceffylau yw bywyd myfanwy a'r teulu ers canrifoedd. Er hyn, does na ddim un ceffyl i weld yn y casgliad. Na, sim un a ceffyl, mae hynny'n rhyfedd. Mae rhaid y fi a cwn a cathe, a mae ciw, a mae deryn, chymod, ond does dim un a ceffyl. Dwi ddim wedi gweld un a ceffyl eriod. Bydde rhywun yn meddwl bod gymaint o esgidiau bach da chi, bod chi'n fan o esgidiau'n gyffredinol, os lot o esgidiau da chi wisgo? Wel na, o'n i ddim wedi meddwl am eriod nes i chi ofyn i fi gynne. Sim casgliad o esgidiau i wisgo da fi. Ond mae'n rhyfedd os neb wedi gofyn y cwestiwn na o blaen. Wel, dwi wedi ffansio par, a fi'n credu bod chi'n gwybod pwy rai fi wedi ffansio. Rai bach twt ma fan hyn wedi wneud mas o crystal, yfe? Ie, crystal yw'r rheina. Mae rheina'n fach iawn. Mae tymau bach o air ar y top. A maen nhw'n dal y golau, yr haul, ynddo fe. Maen nhw yn brydferth iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am adael i fi i weld yr esgidiau hyfryd, sa chi heddi. Diolch. Croeso.